Ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no yog kev ntxhov siab ntawm peb tsev xyom cuab yom. Hnub no peb pog Txawj tas lub neej txoj sia, peb tuaj ua ntej tuaj khawb xeev los yog khawb qhov tos yom, pliag lawv yuav thauj tuaj. Peb ua neeg nyob ces yeej zam tsis dhau txoj kev txom nyem txoj kev tsaus ntuj li no li. Hnub no yog hnub kawg ntawm peb pog, sawv daws nrog saib mus seb muaj ib pliag muaj li cas. Foom ib lo lus zoo kom tom ntej no mus peb txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, txhob muaj mob muaj nkeeg lawm yav tom ntej na tsoom phooj ywg sawv daws na. Ib hmo tag kis thab pom yav loj lawm. Cas lawv ua nam ne twb yog ua li ntawd twb laj Hav Phom ne, cas nuav twb yog tua ceev hauv xyov Hav Phom. Tsoom phooj ywg sawv daws, zaum no tuaj txog puag tid lawm. Tuaj zom zaws tuaj txog puag tid yom. Npaj siab saib lawm. Lub tsheb ua ntej ntawd ntag na, lub thauj peb pog ntawd. Lub ua ntej ntag, lub thauj pog Koob os. Tshem koj lub tsheb ntawd yog. Ntsia seb lawv thauj tuaj txog, lawv tuaj muaj peb plaub lub tsheb diam lawm. Les rov qab. Tus tid tsuj kiag qib xwb ntag, tus hais kiag lawm. Rau xub tshav ntuj nrig li. Peb ua neeg nyob ces thaum zaum no ces thiaj yog hnub kawg ntawm peb yom. Peb txhua leej txhua tus, peb yuav tsum sib sib hlub. Thaum zoo li zaum no lawm ces txawm yus hlub npaum li cas los tsis muaj hnub yuav rov qab los lawm. Zoo muab xav yeej txaus tu siab kawg na tsoom phooj ywg sawv daws na. Peb ua neeg nyob xav tsis pom tom ntej, peb cov txwj cov nkawm lawv ib yam nkaus, peb yuav tsum sib sib hlub na. Leej twg zoo li no lawm ces xav hais tias tag li no li lawm xwb, tsis muaj hnub rov qab los lawm. Li lawv hais lawv zaj nkauj, sib hlub mus kom txog rau hnub av lub qua li yog hnub no na. Tuav, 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 tuav. Ib tso koj sab nram no thiab. Wb cia nrov tus tes los kom ze tom no. Nqis nyob hauv txais thiab. Ib tso nyob hauv txais. Kom xoob zog xoob zog kom es nkawd lauj laib txog ntawd xwb na. Loj tas ne. Xeem Ntsuab, Xeem Ntsuab, rau koj qhov tso peb ua lwm os. Tod, tod, tod. Pov ib lub ntawd rau hauv. Khaws neb lub koj neb tom ntej no tas. Ntuj rau na. Tias koj hlob koj hlob. Mas koj ntoo. Koj hlob koj hlob. Tseem koj hlob. Hlawv los coj mus hlawv rau pem nkawd tsav tiag qib tuag. Nej xuab tso peb na. Qhia mas koj qhia me yawg li no. Me yawg tsis qhia nyuaj no. Yog tseeb dab los ua cas. Me yawg twb tsis qhia nyuaj npaum no na. Tab ntsia qhov peb qhia tsis mloog lus no yog saib plab heev xwb.